yatim oleh amaknyo, mako indaklah heran kalau Mande Rinaya talampau manyayangi dan mamanjokan Buyuang samato wayang ko. Sajak ketek, Malin alah taraso malakukan banyak pakarjaan. Sadonyo dilakukan supayo dapua Mande Malin tetap baraso. Karano itu, Malin bisa gadang manjadi pemuda nan bakarajo kareh dan baguno. Tapi sayangnyo, Malin sakareh apopun Malin bakarajo, upah yang ditarimo tetap indak cukuik. Indak cukuiknyo upah yang ditarimo mambuek Malin ingin pai marantau untuak kahidupan yang labiah sanang. Malin Kundang punyo kawan dakek nan banamo Rasyid. Suatu hari katiko istirahat sudah karajo, Malin jo Rasyid mandanga ado kapa gadang yang akan tibo. Kapa gadang tu iyolah milik saurang saudagar kayo dari Pantai Aia Asin. Sakatiko itulah Malin jo Rasyid tapicu ingin marantau dan ikuik jo kapa gadang tu untuak mambangkikkan batang tarandam. Woi Malin! Yo Rasyid! Ado a tu? Ado ang mandanga, ado kapa gadang punyo saudagar kayo ka balabuah di siko. Yo, lai den mandanga. Lai wak ka mandapek dari kapa gadang tu. Andeh mandeh waang ko lai Malin, kapa gadang tu bisa marubah nasib awak yang bangsek kini ko. Apo maksud ang ko? Pai wak ka kapa gadang tu malamar karajo, tadanga dek den, gaji gadang daripado gaji awak kini ko. Yo, batua caro ang ko. Banyak pemuda siko yang model tu mah. Kalau ndak pacayo, pai wak bisuak pagi. Kalau awak karajo sinan, tu marantau awak, Rasyid. Iyolah, marantau awak lai, ang ikuik kan? Iyolah, den ikuik, den lah bosan iduik miskin ko. Den kecekan ka mande den dulu deh. Yo, ditunggu bisuak pagi. Tarimo kasih kawan, sampai basobok di bisuak pagi. Samo-samo kawan, semoga iko jalan pambuka razaki bagi awak basamo. Malam harinyo, Malin langsuang mamintak izin jo Mande Rubaya untuak rancanonyo yang ingin marantau. Bu, Malin ingin minta izin ka Ibu. Iyo, pai ka ma Malin, Nak? Malin nio marubah nasib kaluarga awak ko, Bu. Baa caronyo tu, Nak? Tadi sasudah karajo, Malin mancaritokan kapa gadang tu jo si Rasyid. Kami malamar karajo ka kapa tu, Bu. Kami nio marantau. Hah, marantau? Tega bana waang maninggaan mande surang di siko. Malin pun indak tega, Bu, mancaliak mande jo kaluarga dihino karano miskin. Kalau Malin lah kayo, ndak ado urang mahino lai. Jadilah, Nak, mande restui kapaian Malin ka tanah rantau. Samoga bisa barjaya mambantu kahidupan awak di kampuang. Kalau lah kayo, jan lupo pulang ka kampuang, yo, Nak. Jadi, Bu, Malin bajanji ka pulang. Bisuak harinyo, Malin basamo ibunyo pai ka palabuahan batamu dengan Rasyid. Tapek di dakek kapa gadang tu basanda. Indak lamo sudah babincang basamo anak buah kapa gadang tu, akhirnyo Malin dan Rasyid ditarimo untuak pai karajo basamo kapa saudagar tu ka rantau. Iyo bana, kalian nio karajo di siko? Batua, Tuan. Kabatulan kami emang butuah pekerja. Lai namuah kalian karajo di siko? Tantu kami namuah, Tuan. Beko, kalau kapa lah sampai, kalian bisa bakarajo di rumah ambo. Rumah Tuan ado di ma? Kalau kapa lah balabuah, ikuti sajo ambo. Jadi, Tuan. Akhirnyo, sampailah kapa tu ka tampek tujuan. Malin dan Rasyid sibuk manurunkan barang dari kapa. Malin dan Rasyid salalu ikuik ka ma pun saudagar kayo tu pai, hinggo sampai ka rumah gadangnyo yang indah dan megah. Kedatangan saudagar, Malin dan Rasyid Disambuik riang dek saurang gadih mudo yang punyo paras rancak bana. Ayah, sia namo urang tu, Yah? Yang ma, Nak? Yang gagah, tampan, dan rajin tu, Yah. Oh, yang itu namonyo Malin Kundang. Oh, namonyo Malin Kundang. Ado apo tu, Nak? Ndak ado, Yah, nio tanyo sajo. Putri ka dapua dulu, Yah. Iyolah, Nak. Sajak ari itu, Putri samakin kagum jo kapandaian Malin Kundang. Salain tu, tanyato Putri nan cantik tu jatuah cinto kapado Malin sajak pandangan partamo. Hal yang samo pun dirasokan oleh Malin. Dek karano parangai Malin nan elok budi dan rajin, sahinggo saudagar tu maizinkan anaknyo manikah dengan Malin. Setelah manikah, Malin makin rajin bakarajo jo saudagar, sahingga samakin kayo pulolah si Malin. Namun, nasib babeda tajadi jo Rasid. Bukannyo banyak bajuang, Rasid malah bamaleh-maleh di rantau. Akhirnyo, Rasid baliak ka kampuang, mandahului si Malin. Suatu ari, istri Malin nio pai balayar ka Pantai Aia Manih. Barusaholah Putri maluluahkan hati Malin supayo namuah mambaonyo ka kampuang suaminyo tu. Dan akhirnyo, Akhirnyo sampai juo kito, Kanda. Iyo, Dinda. Dinda, caliaklah pedagang tu. Inyo adalah Rasid, kawan Kanda yang dulu samo marantau. Karano inyo pamaleh, inyo tapaso baliak ka kampuang. Iyokan model tu, Kanda? Iyo, Dinda. Ayolah, baliak ka sinan. Mari, Kanda. Oi, kawanku Rasid. Oh, kironyo waang mah Malin. Deh, lah kayo kini yo. Manikah waang jo anak tuan. Pandeh, salamaik yo, kawan. Iyo, kawan, alhamdulillah. Kalau dulu ang ndak maleh-maleh, mungkin kini ang alah sukses juo. Batua yang waang kecek, kawan. Kini den lah manyasa, kawan, dek gara bamaleh-maleh. Iyolah, den pamit. Iko ado modal saketek untuak mamaleh. Tarimo kasih banyak, kawan. Sasudah Malin Kundang balalu, Rasid langsuang mangabari Mande, dan mangajak Mande pai batamu anak samato wayangnyo ka palabuahan. Malin, Malin, lah pulang waang nah, Mande lah taragak jo waang. Ibu sia mangaku-ngaku manjadi mintuo ambo? Ibu ko, ibu kanduangnyo Malin. Panduto, ma ado nan mungkin punyo ibu beko? Malin, iko ibu nak, yang alah malahian Malin. Kanda indak mungkin punyo ibu model iko. Tua, kotor, dan lusuh. Kau indak ibu den, manjauhlah dari den. Ibu den alah mati. Ya Allah, baa lah barubah anak hamba, ya Allah. Sungguah Malin lah manjadi anak durhako. Ya Allah, tunjukkanlah kakuasaan-Mu, ya Allah. Kutuaklah Malin manjadi batu. Ampun, Bu. Maafkan Malin, Bu. Langik kalam, badai hujan manyatu di tapian Pantai Aia Manih. Di tangah kapanikan Malin, datanglah Kilek yang mangajak badan Malin. Oh, ampun, Bu, ampun. Dan inilah tampilan dari kami semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.